Ovaj libar, ki se imenuje gastronomija, pisah ja. Grišni fra Carlos Dubašnice, čaboje znah i umih. Ki ga štal bude, recite. Ako si živ, Bog ti daj sriću i zdravlje. Oče naš, iže jesi na nebeseh, sveti se ime Tvoje, pridi carstvo je. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hljib naš vsedanji daj nam danas i otpusti nam dolgi naše, jakože mi otpušćamo dlžnikom našim. I ne vedi nas v napast, nego izbavi nas od neprijazni. Amen. Šti, dijače, va Svetom pismu, da seka stvar ima svoje vrime. Kako se po dijački reče, omnia sua tempora abent. Vavik, a ki zna od kada se za Božić dela bakalaja. Moreš taj dar Božji sebi i braći svojoj parićat na glagojaški način. Pa nadu daj lačnomu gostu, s kim skupa zahvali Bogu, od koga prihodi seki dober dar. Zemi dijače dobroga beloga bakalaja. Z beton odriva ga peštaj i čistun vodunzi go šterne ga polivaj. Svedrio manga peštajuć, dok ne zmoliš 3 oče naši. Daj ga ulopiž, ter ga skuhaj koliko ti se odijače pa rada je potriba. Znemi ga. Spomnju ga očisti od kosti i kože i parićaj redon na ovi način. Zemi slanih srdel koliko se pristoji i ne dometaj soli. Zemi paprike, čerjene i jute, paprike stučene, ali mene. Česna još će i petrišimula na deski skusana. Ki ti čisto ujel dulike na dno od padele, slanih srdel i kumpira presnoga na fete zrizana. Na to drugi red bakalaja, pa onu paštelu rečenu i tako redom čini po redu. Zali sve ovo z vodu u bakalaja. I kada se skuha, dodaj malo ali puno, kako ćeš, vina belog, dobroga. I pridaj na svrsi malo skuti i šugojenoga limoncina i pusti da hiti 2 ali 3 vrutki. Sve provaj, sve kušaj i korabi će goderet pridat, a ti pridaj. A kada budete jali, spomenite se dara od Boga, komu budi hvala i čast po sve viki vikova. Amen. Popijte žmuj vina i spomenite se i mene, nedostojna grišnika, ter recite: ako si živ, Bog ti daj sriću i zdravlje.
A ako nisi, Bog te pomiluje. Samo malo, prostite. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.